Karua ni Vola ni Veigauna, wase 26. A ra sa kauti Usaia ko ira kece ga na Juta, ni sa 16 na nona yabaki. A ra sa buli koya me tui, me isosomi kei Amasaia na tamana. Sa tarai Eloci ko koya, ka vakasuka tale me nodra na Juta. Sa qai moce vata na tui kei ira na nona qase. Sa 16 na yabaki i Usaia ni sa buli me tui, ka sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 52. A yaca i tinana tale ga ko Jekolaia mai Jerusalemi. A sa caka dodonu ko koya ena mata i Jiova, me vaka na ka kece ga ka kitaka ko Amasaia na tamana. Ka sa qarava na Kalou ena gauna i Sakaraia, o koya sa vuku ena raivotu ni Kalou. Ka ni sa qaravi Jiova tiko ko koya, sa vukei koya na Kalou me tamata yaco. A sa lako yani ko koya ka vala kei ira na kai Filisitia, ka sa basuraka sobu na bai mai Kaca, kei na bai mai Japine, kei na bai mai Asitoti, ka sa tara na koro eso ena vanua mai Asitoti, kei na kedra maliwa na kai Filisitia. A sa vukei koya na Kalou ni sa vala kei ira na kai Filisitia, kei ira na kai Arapea, era tiko mai Kuripeali, kei ira na luve i Maoni. A sa solia ko ira na Amoni na veika ni loloma vei Usaia, ka sa kuruvaki na yacana ka yaco ki na icurucuru kei Ijipita, ni sa tubu cake tiko vakalevu sara. Sa tara tale ga ko Usaia na valenivalu cecere ena matamata ni koro e tutuna, kei na matamata ni koro ni buca mai na ilesu tale ga, ka sa vakaukauwataka. Sa tara tale ga eso na valenivalu cecere ena veikau, ka sa levu na ikelikeli wai sa kelia, ni sa ka levu na nona pulumakau. Ena vanua bucabuca kei na vanua cecelevu, ka so tale ga na nona tamata dauteitei, kei na ivakatau ni veivaini ena veivanua mai Kameli tale ga. Ni sa dau vinakata na caka were ko koya. Sa dua tale ga na mataivalu i Usaia, era dau lako vakamataivalu lalai ki na ivalu, me vaka na nodra iwiliwili sa volai ena liga i Jieli na vunivola, kei Measea o koya sa lewa, a sa nodra turaga ko Enanaia, mai vei ira na nona turaga ni valu na tui. A kedra iwiliwili kece ga na tamata qaqa era sa liu vei ira na nodra qase sa le 2600. A ra sa lewa e dua na ivalu sa le 37,500, era dau vala vagumatua, me vukea na tui me vala kei ira na meca. A sa vakarautaka ko Usaia na isasabai me rauti ira kece ga na ivalu, kei na moto, kei na isala ni valu, kei na isulu ni sere dra, kei na dakai dina, kei na irabo ni vatu. Ka sa cakava mai Jerusalemi na ka vakamatai, era sa vakavuna na tamata vuku, me tiko e dela ni valenivalu cecere, kei na dela ni bai kaukauwa, me vanataki kina na gasau kei na vatu lelevu. A sa kuravaki vakayawa na yacana, ni sa vukei vakalevu sara ko koya, ka sa kaukauwa kina. Ia ni sa kaukauwa mai, sa yalo levu mai me ca kina. Ni sa talaidredre vei Jiova na nona Kalou, ka curu ki loma ni vale ni soro i Jiova, me vakama na ka boi vinaka, e dela ni cabocabo ni ka boi vinaka. A sa muri koya yani ki loma ko Asaraia na bete, ka lako vata kaya e le 80 na bete i Jiova, era tamata qaqa. Ka ra sa vorati Usaia na tui, ka kaya vua, Sa sega ni nomuni itavi i Usaia mo ni vakama na ka boi vinaka ki vei Jiova. Sa nodratou itavi ga na bete, na luve i Eroni. O iratou sa lumuti me ra vakama na ka boi vinaka. Mo ni lako tani mai na vale ni soro, ni kemuni sa vakacalaka. Ia ena sega ni dokai kemuni kina ko Jiova na Kalou. Sa qai cudru mai ko Usaia, ka sa taura tu e ligana e dua na bilo me vakama kina na ka boi vinaka. Ia ni sa cudru tiko vei ira na bete, sa tubura na yadrena na vukavuka ena matadra na bete, ena vale i Jiova, ka voleka ki na icabocabo ni ka boi vinaka. A sa vakaraici koya ko Asaraia na bete levu, kei ira kece ga na bete, ka raica, sa vukavuka na yadrena. A ra sa biligi koya tani ki tautuba, ka sa vakariri tale ga ko koya me lako ki tautuba, ni sa yaviti koya ko Jiova. A sa vukavuka ko Usaia na tui, ka yacova na siga sa mate kina, ka sa tiko ena dua na vale vakataki koya ga, ni sa vukavuka, ni sa tabu me curu ki na vale i Jiova. A sa lewa na vale ni tui ko Jocame na luvena, ka lewai ira na lewe ni vanua. Ia na kena vo ni cakacaka i Usaia, a kena ivakatekivu, kei na kena iotioti, sa vola ko Aisea na parofita, na luve i Emosi. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Usaia, a sa bulu vata kei ira na nona qase e na vanua ni nodra i bulubulu na tui, ni ra sa kaya, Sa vukavuka ko koya, ka sa lewa ko Jocame na luvena me kena i sosomi. Wase 27. Sa 25 na yabaki i Jocame ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 16. Na yaca i tinana tale ga ko Jerusa, na luve i Setoki. A sa caka dodonu ko koya e na mata i Jiova, me vaka na ka kece ga ka kitaka na tamana ko Usaia. Ia sa sega ni curu ki na vale i Jiova, a sa caka ca ga ko ira na tamata, ka sa cakava ko koya na matamata ni koro e cake ni vale i Jiova, ka sa tara vakalevu e na dela ni bai mai Ofeli. Sa tara tale ga na veikoro e na veiulunivanua ni Juta, ka sa tara e na veikau na veivale kaukauwa kei na veivale ni valu cecere. Sa vala tale ga kei koya na nodra tui na Amoni, ka sa gumatua vei ira. A sa solia vei koya ko ira na Amoni e na yabaki koya e 100 na taledi siliva, ka 10,000 na ivakarau witi, ka 10,000 na parile. Oqo na kena levu ni ka era a solia vua ko ira na Amoni e na kena ikarua ni yabaki kei na kena ikatolu. A sa tubu me kaukauwa ko Jocame, ni sa vakarautaka na nona ivalavala e na mata i Jiova na nona Kalou. Ia na kena vo ni cakacaka i Jocame, kei na nona ivalu kece ga, kei na nona ivalavala, raica, sa volai oti e na kedra ivola na tui Isireli kei Juta. Sa 25 na nona yabaki ni sa buli me tui, ka sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 16. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Jocame, ka sa bulu e na koro i Tevita, ka sa lewa ko Easi na luvena me kena isosomi. Wase 28. Sa yabaki 20 ko Easi ni sa buli me tui. A sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 16. Ia sa sega ni caka dodonu e na mata i Jiova, me vakataki Tevita na tamana, ni sa muria ko koya na nodra ivalavala na tui Isireli, ka cakava na matakau e vakawaicalataki kivei ira na Peali. Sa vakama tale ga na ka boi vinaka e na buca ni luve i Inomi, ka vakamai ira na luvena e na bukawaqa, me vaka na nodra ivalavala velavela na veimatanitu tani, o ira ka vakaseva ko Jiova e matadra na Isireli. Sa vakacabo isoro tale ga, ka vakama na ka boi vinaka e na veitikina cecere, kei na veiulunivanua, kei na ruku ni kau bulabula kece ga. E na vuku ni ka oqo, sa soli koya yani ko Jiova ki na ligana na tui Siria. A ra sa mokuti koya, ka vakabobulataki ira na lewe vuqa, ka kauti ira ki Tamasiko. Ka sa soli tale ga ko koya ki na ligana na tui Isireli. O koya sa vakamatei koya kei ira vata kaya na lewe vuqa sara. A sa vakamatea e Juta ko Peka na luve i Rimalaia e le 12 na oba e na dua na siga. Era sa tamata qaqa kece ga, ka ni ra a biuti Jiova na Kalou ni nodra qase. O Sikiri tale ga, tamata qaqa mai Ifireimi, sa vakamatei Measea na luvena na tui, kei Arisikame na turaga ni valu, kei Elikana, o koya sa tarava na tui. A sa vakabobulataka mai vei ira na wekadra ko ira na Isireli e le 20 na oba, na yalewa, na gonetagane, kei na goneyalewa, ka levu tale ga na iyau era sa tokitaka mai vei ira, ka kauta na itoki ki Samaria. A sa tiko mai kea e dua na parofita i Jiova, na yacana ko Oteti. A sa curu yani ko koya, ka laki tavaki ira na mataivalu ka laki Samaria, ka kaya vei ira, Raica, ni sa cudru ko Jiova na Kalou ni nomuni qase vei ira na Juta, sa soli ira kina ki na ligamuni. Ia ko ni sa mokuti ira e na cudru sa yala ki lomalagi. Ia oqo kemuni sa nakita me vakamalumalumutaki ira na Juta kei ira na Jerusalemi, me ra nomuni tagane bobula kei na nomuni yalewa bobula. Ia sa sega li vei kemuni, io, vei kemuni na ivalavala ca vei Jiova na nomuni Kalou? Ia oqo, mo ni rogoci au, ka sereki ira tale na bobula kemuni a vakabobulataka mai vei ira na wekamuni, ni sa yaco vei kemuni na cudru waqawaqa i Jiova. Sa qai tu cake eso vei ira sa liu vei ira na Ifireimi, ko Asaraia na luve i Joenani, ko Perekaia na luve i Meselemoce, kei Jesikaia na luve i Salumi, kei Amasa na luve i Atilai, era tu cake vei ira ka lako tale mai na ivalu, ka kaya vei ira, Dou na sega ni kauti ira mai ki ke na bobula, ni da sa cala vei Jiova. Ia dou sa nakita me vakaikuritaka na noda ivalavala ca kei na noda caka cala, ni sa ka levu na noda caka cala, ka sa waqawaqa na cudru vei ira na Isireli. A ra sa sereki ira na bobula ka laiva na itoki ni valu, ko ira na tamata ivalu e matadra na turaga kei na isoqosoqo taucoko. A sa tu cake ko ira na tamata, sa cavuti oti na yacadra yadua, ka kauti ira na bobula, ka vakasulumi ira kece ga era sa luvaiwale tu ena itoki, ka vakaisulutaki ira, ka vakaivavaataki ira, ka vakani ira, ka vagunuvi ira, ka lumuti ira, ka vakavodoki ira na malumalumu ena asa, ka kauti ira ki Jeriko, na koro ni veivui, ki vei ira na wekadra, era sa qai lesu ki Samaria. Ena gauna ko ya sa talaki ko Easi na tui ki vei iratou na tui Asiria, me ratou mai vukei koya, ni ra a lako tale mai ko ira na kai Itomi, ka mokuti ira na Juta, ka vakabobulataki ira eso. Ko ira tale ga na kai Filisitia, era sa lako vakaivalu ki na veikoro ena vanua bucabuca, kei na yasana vaka ki na ceva mai Juta, a ra sa rawai Peci-semisi, kei Eijaloni, kei Kitaroci, kei Soko, kei na kena veikoro lalai, kei Timina, kei na kena veikoro lalai, kei Kimiso, kei na kena veikoro lalai, a ra sa tikotiko ga mai kea. Ni sa vakamalumalumutaki ira na Juta ko Jiova, ena vuku i Easi na tui Isireli. Ni sa vakailuvawaletaki ira na Juta ko koya, ka caka cala vakalevu vei Jiova. A sa lako mai vei koya ko Tikilaci-pilineseri na tui Asiria, ka vakararawataki koya, ka sega ni vakaukauwataki koya. Ni sa kauta ko Easi na ka eso mai na vale i Jiova, kei na vale ni tui mai vei ira tale ga na turaga, ka solia vei tui Asiria, ia sa sega ni vukei koya. Ia ena gauna ni nona rarawa sa caka cala vakalevu cake vei Jiova, io, ko Easi na tui oqo, ni sa vakacabo isoro vei ira na kalou ni Tamasiko, o ira ka yaviti koya, ka sa kaya ko koya, Ni ra sa vukei ira na tui Siria ko ira na nodra kalou, au na soro kina vei ira, me ra vukei au mai. Ia era sa vu ni nona rusa, kei na nodra rusa tale ga na Isireli kece ga. A sa kumuna vata ko Easi na bilo ni vale ni Kalou, ka sa taya vakamatailalai na bilo ni vale ni Kalou, ka sa sogota na katuba ni vale i Jiova, ka cakava na nona icabocabo ni soro ena tutuna kece ga e Jerusalemi. Ia ena veikoro yadua e Juta sa cakava na veitikina cecere, me vakama kina na ka boi vinaka ki vei ira na kalou tani, ka sa vakacudrui Jiova na Kalou ni nona qase. Ia na kena vo ni nona cakacaka kei na nona ivalavala kece ga, a kena ivakatekivu kei na kena iotioti, raica, sa volai ena kedra ivola na tui Juta kei Isireli. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Easi, ka sa bulu ena koro, io, e Jerusalemi, a ra sa sega ni kauti koya ki na nona ibulubulu na tui Isireli. Ka sa lewa ko Esekaia na luvena me kena isosomi. Wase 29. Sa 25 na yabaki i Esekaia ni sa buli me tui. A sa lewa tiko e Jerusalemi ka yabaki 29. Ia na yaca i tinana ko Apaija, na luve i Sakaraia. A sa caka dodonu ko koya ena mata i Jiova, me vaka na ka kece ga ka kitaka ko Tevita na nona qase. Sa dolava ko koya na katuba ni vale i Jiova, ka vakavinavinakataka ena imatai ni yabaki ni nona lewa, ena imatai ni vula. Ka sa kauti ira mai na bete kei ira na Livai, ka vakasoqoni ira vata ki na sala sa donuya na tu i cake. Ka sa kaya vei ira, Dou rogoci au, oi kemudou na Livai, dou vakasavasavataki kemudou edaidai, ka vakasavasavataka na vale ni Jiova na Kalou ni nomudou qase, ka kauta tani na ka dukadukali mai na tikina tabu. Ni ra sa caka cala ko ira na noda qase, ka cakava na ka ca ena mata i Jiova na noda Kalou. A ra sa biuti koya, ka vagolea tani na matadra mai na vale i Jiova, ka vuki vakanadaku. Era sa sogota tale ga na katuba ni varada, a ra sa bokoca na cina, a ra sa sega ni vakama na ka boi vinaka, se vakacabora na isoro kama ki na Kalou i Isireli ena tikina tabu. Ena vuku ni ka oqo sa tiko vei ira na Juta kei Jerusalemi na cudru i Jiova, a sa suli ira me ra vakararawataki, me ra vakakidacalataki, ka me ra vakatasiusiutaki, me vaka dou sa raica oqo. Io, raica, sa bale ko ira na noda qase ena iseleiwau, ka sa vakabobulataki tiko na luveda tagane kei na luveda yalewa kei na watida ena vuku ni ka oqo. Ia sa tiko e lomaqu meu ia na veiyalayalati kei Jiova na noda Kalou na Isireli, me saumaki tani kina vei keda na nona cudru waqawaqa. Oi kemudou na luvequ, dou kakua ni wele, ni sa digitaki kemudou ko Jiova mo dou tu e matana, me qaravi koya, ka kitaka na nona cakacaka, ka vakama na ka boi vinaka. Sa qai tu cake ko ira na Livai, ko Meaci na luve i Amasai, kei Joeli na luve i Asaraia, mai vei ira na luvedra tagane na Koaca, Mai vei ira tale ga na tagane na luve i Mirari, o Kisi na tagane na luve i Apiti, kei Asaraia na tagane na luve i Jealieli. Mai vei ira tale ga na luve i Kerisoni ka tagane, ko Joa na luve i Sima ka tagane, kei Iteni na luve i Ioa ka tagane. Mai vei ira tale ga na luve i Elisafani na tagane, ko Simiri kei Jieli. Mai vei ira tale ga na tagane na luve i Esafa, ko Sakaraia kei Matanaia. Mai vei ira tale ga na tagane na luve i Imani, ko Jieli kei Semeai. Mai vei ira tale ga na luve i Jitucuni, ko Semaia kei Usieli ka tagane. A ra sa vakasoqoni ira na wekadra, ka ra sa vakasavasavataki ira ka lako mai, me vaka na ivakaro ni tui, ena vuku ni cakacaka i Jiova, me ra vakasavasavataka na vale i Jiova, ka ra sa curu ki na loqi ni vale i Jiova ko ira na bete, me ra vakasavasavataka. A ra sa kauta mai ki tautuba na duka kece ga era sa kunea ena vale i Jiova ki na rara ni vale i Jiova. Sa ra qai kauta tani ko ira na Livai ka biuta ki na so ni wai ko Kitironi. A ra sa vakatekivu ena kena imatai ni siga ena imatai ni vula, me ra vakasavasavataka. A ra sa yaco ena kena ikawalu ni siga ki na varada i Jiova. Sa bogi walu na nodra vakasavasavataka tiko na vale i Jiova. A ra sa tinia ena kena ika16 ni siga ena imatai ni vula. Era sa qai lako vei Esekaia na tui ka kaya, Keitou sa vakasavasavataka na vale taucoko i Jiova, kei na icabocabo ni soro kama, kei na kena iyaya kece ga, kei na tepeli ni madrai sa dau raici, kei na kena iyaya kece ga. A iyaya kece tale ga sa biuta ena nona caka cala ko Easi na tui ni sa lewa tiko, keitou sa vakarautaka ka vakasavasavataka, ka raica, sa tu e mata ni cabocabo ni soro i Jiova. Sa qai sau ko Esekaia na tui, vakasoqoni ira vata era sa lewa ena koro, ka lako cake ki na vale i Jiova. Ka ra sa kauta mai e vitu na pulumakau tagane, ka vitu na sipi tagane, ka vitu na luve ni sipi, ka vitu na me tagane me isoro ena vuku ni valavala ca ni matanitu, ka ena vuku ni vale ni soro, ena vukudra tale ga na Juta. Ka sa vakarota vei ira na bete na luve i Eroni, me ra vakacabora ena icabocabo ni soro i Jiova. A ra sa vakamatea na pulumakau, ka kauta na dra ko ira na bete, ka kureitaka ki na icabocabo ni soro. Ia, ni ra sa vakamatea oti na sipi tagane, era sa kureitaka na dra e dela ni cabocabo ni soro. Era sa vakamatea tale ga na luve ni sipi, a ra sa kureitaka na dra e dela ni cabocabo ni soro. Ia sa kauta mai na me tagane e matadra na tui kei na isoqosoqo me isoro ni valavala ca. A ra sa tabaka ena ligadra, a ra sa vakamatea ko ira na bete, ka ra sa ia na veivinakati ena nodra dra ena dela ni cabocabo ni soro, me sorovaki ira kece ga na Isireli. Ni sa vakarota ko koya na tui me caka na isoro kama kei na isoro ni valavala ca ena vukudra kece ga na Isireli. Ka sa lesi ira na Livai me ra tu ena vale i Jiova, ka me ra taura na sibali kei na soliteri kei na api, me vaka na ivakaro i Tevita kei Kata na nona rairai na tui, kei Necani na parofita. Ni sa vaka kina na vosa i Jiova ena gusudra na parofita. A sa tu ko ira na Livai ka taura na ka domo vinaka i Tevita, kei ira na bete era sa taura na davui. A sa vakarota ko Esekaia me ra vakacabora na isoro kama ena dela ni cabocabo ni soro. Ia ni sa vakatekivu na isoro kama, sa vakatekivu na sere vei Jiova kei na uvu davui, kei na veika domo vinaka sa lesia ko Tevita na tui Isireli. A ra sa cuva ko ira na isoqosoqo taucoko ka sere ko ira na dausere, ka uvu davui ko ira na kena dau. Sa ia tiko na ka kece ga oqo, ka me oti mada na isoro kama. Ia ni ra sa vakaotia na vakacabo isoro, sa cuva sobu ka lotu na tui kei ira kece ga era sa tiko kaya. A sa vakarota ko Esekaia na tui kei ira na nona tamata turaga ki vei ira na Livai, me ra seretaka ka vakavinavinaka vei Jiova ena vosa i Tevita kei Esafa na rairai. A ra sa seretaka na vakavinavinaka ena marau, ka ra sa vakacuva na uludra ka lotu. Sa qai vosa ko Esekaia ka kaya, Ni dou sa qai vakatabui kemudou oti me nei Jiova, dou qai toro voleka mai ka kauta mai eso na isoro, ka so na imadrali ni vakavinavinaka, kei na isoro kama ko ira sa lomadra kina. Ia na iwiliwili ni soro kama ka ra kauta mai ko ira na isoqosoqo, sa 70 na pulumakau, e 100 na sipi tagane, e 200 na luve ni sipi, na isoro kama kece ga oqo ki vei Jiova. Ia na ka sa vakatabui Sa 600 na bulumakau ka 3000 na sipi. Ia era sa lewe lailai ga ko ira na bete, ka ra sa sega ni vocia rawa na isoro kama kece ga. A sa vukei ira kina na wekadra na Livai, ka yacova na ivakataotioti ni cakacaka, kei na gauna era sa vakasavasavataki ira rawa kina ko ira na bete. Ni sa uasivi cake ko ira na Livai vei ira na bete ena lomadodonu me vakasavasavataki ira. A ka levu tale ga na isoro kama, kei na kedra uro na isoro ni veivinakati, kei na imadrali gunuvi sa ia vata kei na isoro kama yadua. A sa vakadodonutaki kina na cakacaka ni vale i Jiova, ka sa reki ko Esekaia kei ira kece ga na tamata, ni sa vakarautaki ira na tamata ko koya na Kalou, ni sa caka vakasauri na ka oqo. Wase 30. A sa talaki ko Esekaia ki vei ira kece ga na Isireli kei ira na Juta, ka sa vola tale ga na ivola ki vei ira na Ifereimi kei ira na Manasa, me ra lako mai ki na vale i Jiova ki Jerusalemi, me ia na kana vata e lako sivia ki vei Jiova na nodra Kalou na Isireli. Ni sa bose oti na tui kei ira na nona tamata turaga, kei ira na isoqosoqo taucoko mai Jerusalemi, me ra ia na kana vata ni lako sivia ena kena ikarua ni vula. Ni ra sa sega ni cakava rawa ena gauna koya, ni ra sa sega ni vakasavasavataki ira vakavinaka ko ira na bete. Era sa sega tale ga ni soqoni ira vata mai ki Jerusalemi ko ira na tamata. Ia sa dodonu ga oqo vua na tui vei ira tale ga na isoqosoqo taucoko, a ra sa vakarota me tukuni yani ena veiyasana kece ga e Isireli, mai Pierisepa ka yaco ki Tani, me ra lako mai me ra ia na kana vata ni lako sivia mai Jerusalemi ki vei Jiova na nodra Kalou na Isireli, ni sa dede era sa sega ni cakava me vaka sa volai. A sa lako ko ira sa cicitaka na ivola mai vua na tui, kei ira na nona tamata turaga, ki na veiyasana i Isireli kei Juta, ka me vaka na nona vosa na tui, ka kaya, Oi kemuni na Isireli, ni saumaki tale mai vei Jiova na Kalou i Eparama, kei Aisake, kei Isireli, ena qai saumaki mai ko koya ki vei kemuni sa vo, ka bula mai na ligadra na tui Asiria. Ni kakua ni vakayagataki ira na nomuni qase, kei ira na wekamuni, era sa ivalavala ca vei Jiova na Kalou ni nodra qase, ka sa laivi ira kina me ra rusa, me vaka sa raica na matamuni. Ia mo ni kakua ni domoqa me vakataki ira na nomuni qase, ia mo ni soli kemuni ki vei Jiova, ka curuma na nona vale tabu, sa vakatobuya ko koya ka tawa mudu, ka qaravi Jiova na nomuni Kalou, me saumaki tani vei kemuni na nona cudru bibi. Io, kevaka kemuni sa lesu tale ki vei Jiova, ena lomani kina ko ira na wekamuni kei na luvemuni e matadra era sa vakabobulataki ira, a ra na yaco tale mai kina ki na vanua oqo. Ni sa yalovinaka ka yalololoma ko Jiova na nomuni Kalou, ia ena sega ni vagolea tani vei kemuni na matana, kevaka kemuni sa lesu vua. A ra sa lako ko ira sa cicitaka na ivola ki na veikoro ena nodra veiyasana ko Ifireimi kei Manasa ka yaco ki Sepuloni. Ia era sa dredrevaki ira sara ka vakalialiai ira. Ia e so vei ira mai Aseri kei Manasa kei Sepuloni era sa vakamalumalumutaki ira ka ra lako mai ki Jerusalemi. Mai Juta tale ga sa vakalomavatataki ira na Kalou, me ra mai cakava na nodra ivakaro na tui kei ira na turaga, me vaka na vosa i Jiova. A ra sa soqoni vata mai ki Jerusalemi e lewe vuqa na tamata, me ra cakava na solevu ni madrai sa sega ni vakaleveni, ena kena ikarua ni vula, ena dua na isoqosoqo levu sara. A ra sa ia ka kauta tani na icabocabo ni soro sa tu e Jerusalemi, kei na icabocabo kece ga ni ka boi vinaka era sa kauta tani, ka biuta ki na wai ko Kitironi. A ra sa vakamatea na lami ni lako sivia ena kena ika14 ni siga, ena ikarua ni vula. A ra sa madua ko ira na bete kei ira na Livai, ka vakasavasavataki ira, ka ra sa kauta mai na isoro kama ki na vale i Jiova. A ra sa tu ena nodra tikina me vaka na kena ivalavala, me vaka na vunau i Mosese na tamata ni Kalou. Ia ko ira na bete era sa kureitaka na dra sa ra solia vei ira ko ira na Livai. Ni ra sa lewe vuqa vei ira na isoqosoqo era sa sega ni vakasavasavataki, a sa nodra itavi kina na Livai me ra vakamatea na lami ni lako sivia ena vukudra yadua sa sega ni vakasavasava, me ra vakasavasavataki ira vei Jiova. Ni ra sa lewe vuqa vei ira na tamata, io, sa lewe vuqa vei ira na Ifireimi, kei Manasa, kei Isakari, kei Sepuloni, era a sega ni vakasavasavataki ira, ia era sa kania vakatani na lako sivia, ka sega ni vaka na ka sa volai. Ia sa masulaki ira ko Esekaia ka kaya, Me kakua ni cudruva ko Jiova na dauyalovinaka e dua na tamata. Sa vakarautaka na yalona me qarava na Kalou, io, ko Jiova na Kalou ni nona qase, ke sa sega ni vakasavasavataki ko koya me vaka na kena vakasavasavataki ni vale ni soro. A sa rogoci Esekaia ko Jiova, ka sa vakabulai ira na tamata. A ra sa cakava e na marau levu ka bogi vitu na solevu ni madrai sa sega ni vakaleveni ko ira na Isireli era sa tiko mai Jerusalemi. A ra sa vakavinavinaka vei Jiova ko ira na Livai kei ira na bete e na veisiga, ka sere vata kei na ka domo levu vei Jiova. Ka sa tauca na vosa ni veivakacegui ko Esekaia ki vei ira kece ga na Livai era sa vakatavulica na vuku vinaka i Jiova. A ra sa kana tiko e na solevu ko ya ka bogi vitu. A ra sa vakacabora na isoro ni veivinakati, ka ra sa vakatusa na nodra ivalavala ca vei Jiova na Kalou ni nodra qase. A ra sa bose ko ira na isoqosoqo taucoko me ra ia tiko ka bogi vitu tale. Ka ra sa cakava e na marau ka bogi vitu tale. Ni sa solia ko Esekaia na tui Juta vei ira na isoqosoqo e 1000 na pulumakau ka 7000 na sipi me vakacabori. Ia ko ira na turaga era solia vei ira na isoqosoqo e 1000 na pulumakau ka dua na oba na sipi, ka ra sa lewe vuqa na bete era sa vakasavasavataki ira. Ka ra sa marau ko ira na nodra isoqosoqo taucoko na Juta, kei ira na bete, kei ira na Livai, kei na isoqosoqo taucoko era lako mai Isireli, kei ira na vulagi era lako mai na vanua ko Isireli, kei ira era tiko e Juta. A sa levu na reki e Jerusalemi, ni sa sega na ka i Jerusalemi me sa vaka kina mai na gauna i Solomoni na luve i Tevita na tui Isireli. Sa qai tu cake ko ira na bete kei ira na Livai, ka vosa vakalougatataki ira na tamata, ka sa rogoci na domodra, a sa lako cake na nodra masumasu ki na nona itikotiko savasava, io, ki lomalagi. Emeni.